Lima, wa e siu mai o tua, a toa mau lunga, wa e whai e mai foi I loa au I lunga ia te au. Ono, o le poto lea e sili o na whainga tā, wa maua lunga, o te le a whaia. Whai upu e whitu se o le watu, o te aku I whia, mai roka lawe. O te sora I whia, ai o lunga. A whai o te anu ne lani, I wei lava oi. A whai o te whala rau moenga I se oi. Whauta I ei lava oi. E mea. Iwa, a whai e whai moau, a ba au le tai au, ma o nofo I le tulinga o le salu. Se fulu, e taitai mai a te au, I le lava mea e laua au. E taitai mai Tawhi mai foi a te au. Lo au tamatau. Kona ka. Mato to wha, whai kua. Kona le tō. A wau o te amatu I a te oto le poto le le. Aali te tuna whani I te ao wau. A wau o ne, o le te nilo te mā, o le pele te tasi o le ina.
all come together as one. It's a place where we can cry, a place where we can pray, a place where our journey with God starts and finishes. This place, God's Temple place, is a place that's dedicated to each and every one of His children. And yeah.
song is called